Cái đấy là cái gì? Ý là một mâm hẳn hoi cũng như Tết đấy chứ. Có cả rau xanh nữa mới được nữa. Cúng từ đầu là con gà, nhưng mà cúng lượt cuối này là phải mâm cơm, cần phải nhé. tí lên sông mà phủ người cả nơi. Nhà là mai ô. Nhà là tí phá cũng tai à đi ơi bằng ai. Nhà là ta tí lên sông mà tại can phủ người cả nơi. Nhà là mà tí ô. Nhà là tai ô mưa thiếu lê vì họ tí ca là hai ơi thầy luôn. Tai ô mưa thiếu pang họ vì giang cả sông mà phủ người cả nơi. Nhà là mà lê tai. Nhà là ta tí đến đế mà dài hạn ơi pang nai. Nhà là ta tí lên sông mà tí đồ sao phủ người cả nơi. Nhà là mà lê nai. Nhà là ta tí đến đế mà tí câu mà ơi pang nai. Nhà là ta tí lên sông mà tí câu an phủ người cả nơi. Nhà là mà lê nai. Nhà là ta tí đến đế mà tí giang hai ơi thiếu pang. Nhà là ta tí lên sông mà tí giang công mê tí phủ người cả nơi. Nhà là mà lê nai. Nhà là ta tí đến đế mà cai tổ nơi pang nai. Nhà là ta tí lên sông mà tí cai can phủ người cả nơi. Nhà là mà lê nai. Nhà là ta tí đến đế mà tí tiết tổ ơi pang nai. Nhà là ta tí lên sông mà tí tiết tổ phủ người cả nơi. Nhà là mà lê nai. Nhà là sông âu quấn lốc tây lông à hai ơi pang nai. Sông âu quấn tai tây lông văn phủ người cả nơi. Nhà là mà lê nai. Nhà là ta tí đến đế vạn tí ơi pang nai. Nhà là ta tí lên sông mà tí tăng văn phủ người cả nơi. Nhà là mà tăng âu. Nhà là căn đi lốc bọc tí họ tây mưa leo ơi tăng âu. Tăng âu tí văn văn lốc ta vì là tây mưa tây phủ người cả nơi. Nhà là sông tỏi hôn hi treo lưng. Sông tỏi hôn lưng treo mà ơi. Treo âu tăng tây treo lông tây tăng tí lông tây. Tí tây treo lông tây lông tây năm đa ơi. Treo mang lông cơ hai lông phần. Treo lông tây lông tí năm đen tết đi. chắng thâo khổ tay ơi, ví ơi. Ví ơi, bang nảy lục bọc lục tô ta ơi, nhăng a thương. Bang nảy a pi nong anh em lục nơn đông thương đê ba, lục bọc lục tô ta liệt lại. Anh em lục nơn đông đê ba, bang nảy chính ta tàu thiêu nê, thiêu a bang. Thiêu nê mà cơ hai đòn phạt thiêu tăng mà cơ tông na đòn đi ba nâu khăn nhật khăn nhị khăn chỉ khăn a tam. Ba nâu mơ tăng khăn na che, phek moi đi mà nhật sắc mệnh lệnh ba nâu đi khăn khăn mà nhật sắc mệnh thế. Ba nâu tăng tiếp tục mình mà chính trị tiếp tục mình mà ra đồ, mơ ra đồ. Cô vì mơ đời ba căn đồ, cô khăn mơ đời cô tin đê, khăn ơi là ví ơi, ví ơi. Ô, au moi đi khâu lơ vang chính chàng, moi khăn khâu lơ ngân chính đi. Cô vì dọc bậc mẹ thuộc bình bậc cha thuộc mà. Tao tông toi hôn đi treo lơ, tu không nhăng hôn nhung treo mà người. Treo au than thịt lơ vang tay lông tì vang a treo. Treo au thịt lơ ngân tay lông treo vang ngược ơi. Treo mang tay lông tì tu ngô vang mơ tu ngơ khổ lại. Treo lơ tay lông tì pa cai tơ năm. Tì này tì pa đi ca ba sông. Tăng này tăng ba này ca toi. Tì này tì pa đi ca toi hai a thân. Tăng này tăng ba này ca tông hai đa người. Lao theo văn còn khăn đi hở lúc bó khó đi a vàng. Lao theo văn còn là văn ba khăn khăn hở lúc ba đi ho. Lao theo khăn đi hở theo lạc mà cắp toi ba đi hai thân. Lao theo khăn khăn hở theo cường cắp tông ba này hai đa đời. Vì ơi, tì này bố su tì lẩu ai. Cái này bố su cái lẩu lu. Tì này bố su tì lẩu kinh. Tì này bố su linh lẩu nhắm. Tì này tì bên màu. Tăng này tăng bên khay. Tì này tì yêu thân tăng này tăng yêu tổ. Tì này tì túc chương tăng này tăng chương giỏi. Tì ơi, tì này tì chín năm móc bê. Khai này khai chín lệ móc tơ. Tì này tì chín năm hết ngai. Khai này khai chín phải hết to. Moi tên xa phú bí cân khay. Khay luông ơi phú phần cân lèo. Phú bí pô thậu đi răng pô già tăng tổ. Tì 17 tì lên tuổi bậc mẹ đi răng bậc già tì tổ. 19 tì lên tuổi nong bóc đi răng ngăn răng nhật tổ. 17 tì lên tuổi khăn nhật khăn đi. Trong mưa khăn ba đi lầm lầm. Khăn tì khăn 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 ba này ngay ngay thêm ba bậc khăn. Đại đàn ba thêm bậc đi. Phú phép bậc khăn khăn tử bậc đi. Bậc tàu tòi ta đi tăng tay bậc tàu tòi ta này tăng thái. Từng này ba đi bay mơ đời ba đi à ca tông. Ba này bay mơ đời ba này ca tòi. Đi đấy ca tòi khăn thế gian. Tô đấy ca tông khăn cụ thể. Nên pháp tập ngăn thầy lùng tâm cách ơi. Phú áo moi đi lúc bó kho là thị giang. Moi phần mơ lúc ba ba đi ho ơi. Phú bị tâm vàng. Phú phắn khâu lơ là ngân tình đi ơi. Bảo tùng ấy hô na hỉ treo lơ. Phú tùng cõi hô treo là mạng ơi. Mệt. Treo mạng thân ơi, tam thêm đô pha là năm tô ca bờ. Treo đô tùng hà thêm đô pha năm tô chao. Tí này à tí đô tao, tặng này tặng dai là hàn ơi. Ông hơ mi hăn tâm lòng sông. Ông hơ bố mẹ sao. Ông hơ kỳ hăn nắc hăn na. Hăn na pay lòng sông, hăn na pay lòng hăn. Văng đa. Ơi, sung đa lô. Song au pá ta có tô tam pá ca vang tô va. Song au pi pua na mốc lòng văng pua na sai thảy. Song đa lòng song pân lòng hải căng song lòng hải. Ơi, tông hăn đa qua tông sao đa lô. Bao thuông ơi, cheo mang khân đơ ga quỷ mỏng manh. Cheo lơ khân cửa tông cơ la hải ơi. Cheo mang má cơ hải thông quan. Cheo lơ má cửa tông thông a bao ơi. Cheo mang khân cô bọn cầu cả. Cheo lơ khân cô vát cầu bơ. Vát này vát cửa sông. Bọn này bọn cửa hải ơi. Chính mà khâu cô vát xe đa quan. Chính quân khâu cô bọn là đón vi ơi. Đón nâu vi ơi, nông mưa này pô thâu vi a đàn. Sa au quan mê cha nông a va vi ho. Vi ơi, mi đảy khâu cô bọn tâu đét ơi. Quan ơi, mi đảy khâu cô vát tâu khăm. Tâu đét a du cô vát hải thân. Tâu khăm du cô bọn hải đát ơi. Vi ơi, mi đảy má kin a bọn hăn pá cơi. Quan ơi, bô đảy a má kin vát hăn hô. Bô đảy má kin a bọn pên ngạp. Bô đảy má kin vát pên ai. Sác mơ du tô thể bô đảy. Đang mơ du đơn đông bô la hao ơi. Các binh a má phủ quan binh a quân phủ vị. Quan nhất a quan nhị lòng cô vát lầm lầm. Quan sì quan sam lòng cô bọn ngay ngay ơi. Cô au vị bơk a mẹ thuộc binh. Cô quan song bơk a cha thuộc na ơi. Mọi vị khâu lơ vát chính trang. Mọi quan khâu lơ vát chính vị ơi. Bao thuông ơi, cheo mang má cửa hải thông quan. Lễ này má tới cửa sông đảy thông bao ơi. Sai mơ các quân quan lính sĩ, đón lễ phủ vị ông đơ la vang chính trang, đón phăng phủ quan nộp lưa ngân, đã chính vị ơi. Khỏi xéo lê mi lai na dơn lon đô, kiều phăng mi lai na món lon na lèo, lễ này bốt lon na téo cửa sông, phăng này bố thúc lòng cửa hải ơi. Cô au la vi au ba say, tôi au kỳ sen say bình quân nó ba lèo. Cô vị ông đó là vang bình sông, cô quan nọc lửa vẫn chính vị ơi. Bao thuông ơi, teo pay mưa ta la tở tem pa. Tù thuông teo pay mưa ta nưa tem bét. Từ này tem bét ta tớ teo đô ngai. Tem pa ta nưa teo đô la ton ơi. Văn hơ mi lê say pha ba vong cõi ma, say lung mi pang vong la quái lai ơi. Quấn qua bình sĩ đón lễ khẩu kêu la vàng bình tâm, đón pang khẩu kêu ngân bình tay, đào bình pay sông lô con quan, đào bình mưa tàu ba tàn con chú ơi. sing đa đa hơi ơi. Đa hơi nong kéo pay đi đi, bơ̆n quan kéo đi đi dong lai. Kiẻo khay tong khay tơng binh, con nam con tàu đa con tơng ma. Sân âu kỉ ma ác sể pang, đêm âu các bình quân sể lệ, sể âu mưa sêu lệ đi giang, sể âu mưa sêu pang via hò ơi. Sể lệ kham cân khai pang sa, sể pang pay cân na pang đan, sể lệ cân pang đan ba sing, sể pang cân binh cơ ba đê ơi. Ba đê la họ vi giang, quan sing nai tham sô, ba đê họ vi giang, quan sing nai thi sô, ba đê họ vi giang, mơ năm chai nhiết sô ơi. Sam lơ cu ba sing, sam ling cơ ba đê, ba đê du nư la côn khao sa, quan sing du tính phá khao sơ. Lợp kiẻo mắt trông thấy lơ vảy con sa, con nam mắt trông thấy bóng bậy bóng ba, quan sing tung khâu mà đã danh ơi. Nung hiêu nhăng vêu bók khẩu khuôm, con nam vêu hưởng ba khẩu đồi, sể lẻ khẩu bùa nổi than kinh, sể pang khẩu lợn đôn than ác ơi. Sể lẻ khẩu bay ca tam boi, sể pang khẩu bay soi tam tơng, lợn mùa khẩu nhà đa sung lộn lao, sể pang khẩu thành cao na châu, thời binh châu lô chốc ngạn, tới sân trang cống sổ, đồng hà tung khâu la khai ngũ quân, giải tay các bình cờ đô mà ơi. Lô kèo ơi.